Nyob zoo nawb, hnub no ces wb ho muab cov niag qaib thauj mus tso rau pem nram niag kwm nkawd ces kuv tus txiv tsev wb ho yuav xa ib qho pob kws mus rau nkawd pub qaib thiab wb ho yuav lab peb lub tswb nyuj thiab ces wb ho yuav mus ntes nyuj thiab mus xyuas nyuj thiab mus muab tswb nyuj rau nyuj thiab no thiab ces wb mus ib pliag wb mam li los. Caum caum wb mus ua ke seb mus puas pom nyuj li cas thiab os ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws. Ob peb hnub no ces ntawm peb no ces kuj tshav kub tag zog thiab os, tshav kub kub tag zog ces wb ho yuav npaj ces wb ho yuav thauj ib qho pob kws thiab pais pub qaib thiab kuj ho tsis muaj qaib thiab ces kuj no thauj me ntsis roj thiab mus rau nkawd kaw ntoo tej thiab no thiab ces wb ho yuav mus ib pliag wb mam los na. Caum caum wb mus ua ke seb wb ho yuav mus li cas rau li cas os. Ces twb ho khi os, nkawd ho tias kom thauj ib qho roj mus rau nkawd thiab no ces thauj ib qho roj thiab thauj pob kws thiab mus nawb. Khi kom khov na. Los peb sib sib caum mus ua ke seb, mus seb ho puas pom nyuj li cas os. Ob hnub no tshav kub kub tag zog, ho kab xeb xev quaj zom zaws os. Yog mus teb tej mas kho siab tshaj li nawb. Tso qhov pob kws rau saud thiab. Wb ho thauj qhov niag pob kws no mus. Wb tshuav peb niag maum qaib nyob nram ces wb muab tso rau nkawd zov rau nkawd pab saib thiab no ces thauj ib qho niag pob kws no mus rau nkawd no pab pub qaib thiab os, nyaj muaj li 20 lus tej ntawd. Pub hnub puav pem zos no los ho tuag tuag aws thiab ces coj mus rau nrad nkawd zov hnub puav. Ho tias dua awm los ho mam rov qab mus thauj, tsis ua ntawd ces tsam ib ntsis ces no ho tuag aws tag ces cia, tuag aws tag ces lwm hnub ho tsis tau qaib siv thiab. Peb Hmoob ces coj kev cai ces ho muab chaw siv ntau tsav ntau yam tas zog li nawb. Tsam no ces wb kuj tuaj txog thiab os, wb tuaj txog ntawm txoj kev no lawm ces wb ho tsis tuaj txoj puag tod, lawv twb tuaj tod rau qhov tias wb tuaj txoj puag tod lawv tuaj tod ces deb deb thiab ces lug deb deb tas zog ces laj laj tuaj ces tuaj txog no ces muab tej roj tej pob kws ev pais tso. Ob, txaus ntshai kawg li na, lawv luaj teb puag saud ib tug ntoo laug los no, laug deb kawg los. Puag saum no los nkaus. Yog leej twg nyob nram qab no mas ntshe txaus ntshai kawg thiab na, rau qhov tias tus ntoo no laug los ces laug deb dhau lawm. Tam sim no ces wb kuj tuaj txog na. Ub, niam ntxawm cov me nyuam qaib no loj sai kawg yom. Ob hnub tseem tuaj tuaj tseem mus mos liab xwb, ob peb no xwb twb loj loj es. Tuaj txog lawv lub tsev, peb saib lawv puas nyob hauv tsev. Tshav kub tas zog ntawm chaw qis no. Cas me nyuam qaib tam sim nkhaus tej no es tsis yog, maum qaib twb tsis coj me nyuam lawm los? Me Keeb, nej puas xav nyob nram teb no los? Pawg lug hauv tsev no tsis pom ib tug plho. Thooj, Thooj, koj puas xav nyob nram teb Thooj? Sov tiag tiag li tau hnub no yom. Wb kuj mus xoj xoj qaib tej los tag thiab ces los pom ib co txiv lws no, txiv lws mas liab tau zoo nkauj tshaj plaws li na, thiab ntxim qab tshaj. Ces los peb de txiv lws ua ke, de coj mus noj rau qhov tias pem tsev ces tsis muaj zaub noj ces de coj mus noj los de taub ntoo mus ces ho mus ua qaub noj los no tej thiab ces thiaj li tsis muaj zaub noj ces Tshaib zaub tshaj plaws, yuav zaub nram kev los ib pob 10 phav me qaiv, tib khawm tes xwb ces twb ho tsis txaus noj thiab. Tim lw mas loj zoo nkauj tshaj plaws li. Tab sis dej teb tes liab ploog koj, loj loj liab liab mas zoo zoo nkauj liab ploog. Txog ntuj, wb de txiv lws tag ces wb pais ces wb ho yuav pais xauj nyuj tej. Liab ploog. Zoo nkauj tiag tiag li. Loj tiag tiag li. Liab ploog. Tsis muaj zaub noj ces lam noj tej no xwb los as. Cov no thiaj yog khoom thaj mab xaj tiag tiag. Tuaj txog no ces peb teb ho nyob puag tim txoj kev puag tid, txoj kev lem dawb dawb puag tid. Ces kuv tus txiv tsev ho kev phem phem ces kuv tus txiv tsev ho ua ntej os. Tuaj txog no mas hav zoov kuj nyob ze no xwb thiab. No ces mus kiag lub roob no sab nraud ces mus nraum Kej Npuas thiab Npom Xam xwb. Puag thaum ntawd niam yau tsis tau tuag mas peb mus tho plawv txiav puag tim cov xyoob daj daj puag tid, deb tshaj plaws ntsia zoo ntawd tab sis mas deb tiag tiag li. Yus mus nce sab tag mas tsis txawj nto li na. Ib yam tias tus dej nyob deb deb puag hauv kwj ha hauv ces mam nce puag hauv tuaj puag saud ces deb tag zog. Kev phem phem ces kuv tus txiv tsev ho caij tsheb los ua ntej, los ua ntej ces ho los nyob puag pem no tos kuv na. Sab heev, tais ko taw mas sab sab xwb. Tsam no tsis tshua tshav kub heev lawm, twb yog poob mus tawm thiab os. Ces no wb los pas ces wb ho yuav los mus saib seb puas pom nyuj thiab nrhiav nyuj thiab, ho tseem yuav los muab tswb rau nyuj thiab no ces muab nyuj txhom khi tswb thiab, thiaj li paub rau qhov tias lub caij no muab nyuj tso ces nyuj sib thooj ces tsis tshua paub nyuj heev. Sab heev. Sab mas deb deb os. Ces tog wb pais puag tom lub tsev dawb puag nrad. Lub puag tim roob tim tsis yog lub dawb puag nram no yog, dawb puag nram no. No ces ze ze ntug dej Naj Mav xwb os, lub tim ntug dej na. Pais deb deb xwb. Lawv txoj kev tsheb tuaj sab nraud tuaj ces tuaj puag tim lub tsev dawb thib ib puag tim mam li, lub roob puag tim mam li tuaj rau txoj kev ces mam los rau nkawd lub tsev nram no. Wb mus puag nrad los sab tshaj li os. Ces wb ho yuav pais tsev thiab. No ces wb tuaj ntiav laib nyuj na, muab tswb rau tab sis mas muab wb luag ces kuv tus txiv tsev ntaug los av tag li. Qus qus xwb tsam no ces ho pw tsis sawv li soob li ntawm ko. Muab txiav kiag ntoo ntawd na. Niag ko twb yog ntag sav. Nyuj qus no mas nyoo li os, cov nyuj qus no qus dhau heev wb cov nyuj no. Tib no ces wb ho ntes tau tus no na, tus no ces ho tsis tshua qus heev, ho ib nyuag seeb zog thiab. Nws ho me zog ces nws ho tsis tshua muaj zog cuag niag puag ta ntawd mas qus tas zog li. Muab kuv tus txiv tsev no luag wb ob leeg rub tab sis mas kuv sab ko hle thiab tsis tau nqa cov tswb nyuj thiab ces kuv ho rov qab mus nqa cov tswb nyuj thiab ces teeb ntais teeb ntais koj ne, koj twb txhuam tw hlua, koj tsis tau muab kuv. Ces wb ho yuav muab ntes tsuag tsuag tsam no los ntuj ho yuav los nag ces ua tsuag tsuag tso wb mam mus tsev rau qhov tias pais ces ho tsis muaj sij hawm tuaj thiab os. Ho yuav muab tswb rau na. Thiab tshaj plaws li thiab na. Tus no ces tus me nyuam heev hnub mus puag pem ub wb rov qab muab tav tuaj. Tsam no ces wb ho txhom nyuj no khi tsis tau laib tas thiab tab sis mas ho txhom khi laib ob tug ces ntuj ho los los nag tas zog thiab. Tsam no ces ntuj ho los los nag thiab cov niag nyuj los muab txhom ces ho qus qus thiab ces wb los pais tsev tso, thaum twg yog tias ho tau muaj sij hawm los ho mam rov qab tuaj txhom dua. no peb plaub hnub ces yeej tuaj xyuas ib zaug ces ho mam rov qab tuaj txhom dua. Es ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm ces caum wb ib niam txiv thaum pib txog thaum xaus na, tsoom phooj ywg sawv daws na, ua tsaug ntau na.